วัสดีค่ะสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับนี่คือ The Diplomat ทาง Spring News กับคุณทันชนกจงยศยิ่งและผมวารินทร์สัจเดลครับวันนี้เราสองคนนะคะก็มาอยู่บริเวณของสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีหลากหลายประเด็นเลยนะคะที่ผู้คนทั่วโลกต้องพูดถึงครับเป็น New Year ที่ไม่แฮปปี้สำหรับเพื่อนๆชาวฝรั่งเศสนะครับเราเลยต้องมาพูดคุยกับท่านทูตเตียรี่วีโต้นะครับกับเหตุก่อการร้ายที่เกิดขึ้นวันที่ 8-9 มกราคมนะครับซึ่งก็นำมาสู่ปรากฏการณ์เชซุยชาลีใช่ไหมครับค่ะใช่ค่ะซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะเชซุยชาลีเนี่ยแล้วก็ทั่วยุโรปด้วยค่ะที่คนออกมารวมพลังกันคำนี้มีความหมายอย่างไรนะครับทั้งในมุมของท่านทูตและในมุมของคุณผู้ชมเองนะครับในวันนี้เดี๋ยวจะได้ร่วมแสดงความเห็นกันด้วยเนี่ยนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับท่านทูตเตียรี่วีโต้กันก่อนเลยครับท่านทูตเตียรีวีโต้ซึ่งภารกิจหลักของท่านคือการส่งเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์ด้านธุรกิจและการค้ากับประเทศไทยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นรวมถึงความร่วมมือด้านวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในประวัติศาสตร์ร่วมที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างไทยและฝรั่งเศสท่านเคยให้เกียรติมาร่วมรายการเราแล้วถึง2 เทปค่ะและประเด็นที่สำคัญกำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลกก็คือภัยคุกคามจากการก่อการร้ายในประเทศท่องเที่ยวยอดนิยมของโลกหลังเกิดเหตุกราดยิงสำนักงานหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ชาลีเอบโดในกรุงปารีสในวันที่1 มกราคมที่ผ่านมาและตามด้วยเหตุรุนแรงอื่นๆจนมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด17 คนรายการ The Diplomat วันนี้จะพาท่านไปฟังมุมมองของท่านทูตกับเหตุการณ์ในครั้งนี้กันค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น3 วันต้นเดือนมกราคมปีนี้คงต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสและทั่วโลกเลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีลำดับอย่างไรบ้างช่วงนี้เราได้สรุปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกรอบหนึ่งครับค่ะไปติดตามกันค่ะจากเหตุการณ์การก่อการร้ายที่สร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับผู้คนในประเทศฝรั่งเศสถึง3 วันและยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวค้านกันจนมาถึงวันนี้เรื่องราวเกิดขึ้นในวันที่7 มกราคม 2558เริ่มจากการที่2 มือปืนได้นำอาวุธสงครามบุกเข้าไปสังหารหมู่นักเขียนนักวาดการ์ตูนและบรรณาธิการรวมถึงตำรวจที่คุ้มกันบรรณาธิการของนิตยสารชาลีเอบโดจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจากการสังหารโหดทั้งหมด12 คนและบาดเจ็บไปกว่า11 คนในวันต่อมาได้มีมือปืนยิงตำรวจหญิงเสียชีวิตทางใต้ของกรุงปารีสโดยพบว่ามือปืนคนดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในพวกเดียวกันกับมือปืน2 พี่น้องเชื้อสายแอลจีเรียที่บุกสังหารโหดที่สำนักงานชาลีเอบโดในวันศุกร์ที่ 9 มกราคม2 มือปืนพี่น้องหนีการไล่ล่าของตำรวจไปจนมุมที่เมืองหนึ่งใกล้กับโกดังของโรงพิมพ์ในสนามบินชาร์ล เดอ โกลและจับตัวประกันไว้1 คนในช่วงเวลาเดียวกันได้เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญอีกคดีแทรกขึ้นมาโดยมีมือปืนเปิดฉากยิงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชาวยิวที่ทางตะวันออกของปารีสและจับตัวประกันไว้อย่างน้อย5 คนโดยเชื่อกันว่ามือปืนคนนี้คือผู้ต้องสงสัยที่เพิ่งก่อเหตุยิงตำรวจหญิงเสียชีวิตและต่อมาก็ปรากฏความชัดเจนว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ก่อเหตุสังหารหมู่นักเขียนของชาลีเอบโด Du raid tente de pénétrer dans le magasin. Le preneur d'otages ouvre le feu, se précipite à l'extérieur en criant. Ça fume. Parle pas. Un corps est dégagé sans que l'on sache s'il s'agit du preneur d'otages ou d'une victime. เหตุการณ์ในวันศุกร์
จบลงด้วยการที่ตำรวจฝรั่งเศสบุกโจมตีทั้ง2แห่งพร้อมๆกันจนผู้ก่อเหตุเสียชีวิตรวม3คนตัวประกันที่โกดังโรงพิมพ์รอดชีวิตในขณะที่ตัวประกันที่ร้านขายของชำชาวยิวเสียชีวิตรวม4คนเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนี้เป็นการก่อการร้ายที่รุนแรงที่สุดของฝรั่งเศสในรอบ54ปีทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด17คนอีกทั้งยังสร้างความหวั่นกลัวให้กับประชาชนชาวฝรั่งเศสและผู้คนทั่วโลกถึงภัยก่อการร้ายที่คืบคลานเข้ามาอย่างประชิดตัวแต่ในทางกลับกันถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อันน่าสลดใจครั้งนี้กลับทำให้ยอดตีพิมพ์และจัดจำหน่ายของหนังสือพิมพ์ชาลีเอบโดมียอดพิมพ์พุ่งขึ้นสูงถึง7ล้านเล่มและยังได้รับยอดสั่งซื้อมากถึง300,000เล่มจากทั่วโลกยังทำให้เกิดกระแสการต่อต้านการก่อการร้ายจากนานาประเทศเช่นเยอรมนีสหราชอาณาจักรอิสราเอลและฝรั่งเศสอีกหลายล้านคนรวมถึงผู้นำประเทศต่างๆใน EU ก็ออกมาร่วมเดินขบวนในถนนณกรุงปารีสเพื่อแสดงถึงพลังสามัคคีต่อต้านการก่อการร้ายในทุกรูปแบบและร่วมกันตะโกนเชอร์ซุยชาลีเพื่อสนับสนุนถึงเสรีภาพในการแสดงออกและรวมพลังต่อต้านภัยคุกคามการก่อการร้ายSawasdee krab, Ambassador. Thank you so much for allowing us to be here to talk to you. First of all, on behalf of our audience, we'd like to say we're very sorry to hear about the incident. And so, what's the latest with the incident coming from you as a French ambassador? Bonjour. Thank you for the words of sympathy on behalf of your audience. It is true, it's a very important event which happened last week, the week before. There were 3 incidents, namely the attack against the weekly Charlie Hebdo. Then there was the hostage event in a Jewish food market, and then there was another one, the shooting of a lady policewoman in the suburbs of Paris. So 3 successive events which ended with 17 casualties. There was a shock in many countries, but not only, because it's not only France which was the target, but I think all freedom-loving countries which were targeted by those terrorist attacks. That's the reason why, in a show of unity, not only the French people gathered together immediately all over the world, even also in Bangkok, and I will talk about it maybe later. But and a few days later, on the Sunday, there were about 4 million of people gathered in Paris, but not only French people from all walks of life, but also many world leaders, not only from Europe, but from other countries, Africa, Middle East, and so on and so on. Your ambassador was representative of the Thai government, which expressed through very sympathetic and supportive words of condolence through His Majesty the King and the Queen, the Prime Minister, and also the Minister of Foreign Affairs. So it was a mobilization of many peace-loving and freedom-loving people all world over. So the incident involved with the publication of Charlie Hebdo, and people outside France may not know much about Charlie Hebdo. Could you explain or tell us what it is? Charlie Hebdo is one of these weekly magazines
which appears in the kiosk and in the newspaper booth. And it was created around 1970. It's a newspaper. It is not the only one. It is not the only one. We have some others, but this was one of the most famous because it is a satirical newspaper, which address many topics of different kind. It tackles or it addresses not only left or right political people or representative of different religions. It tackles, it addresses any kind of issue which it deems useful or necessary to address, to show that there are extremist positions to be taken by those people or association, and they are part of the picture. They have been part of the French picture over the last 50 or 40 years. They are really part of the picture. There are not many people who are buying that kind of newspaper. First, it's a weekly. Then, only people who like that kind of newspaper do buy them. I think the number of issue is about 50,000 a week, which is a rather small number. But what is tremendous is that after the attack, they issued a new publication last week, which was published at 3 million exemplaries, and as so many people bought the magazine, they had to increase the number up to 7 million. It shows how important the attack, which happened 2 weeks ago, was interpreted, was seen by the French population. It means that from 50,000 to 7 million, it means that a lot of people, just to share, to show their empathy, their sympathy, their support with the newspaper, with what it is doing, is tremendous. As a media, we worship freedom of expression, but we are trying to understand the point of views of those who use satire as a tool, because it might be offensive to people of other religion and faith. Well, I think that freedom of press has to be understood as a whole. If at some stage you say, freedom of press is okay, but you have not to condemn or to criticize or to make a satire on this issue, then afterwards you say, but there is not only this issue which must not be turned into a satire, but there is another one. So you kill by and by, step by step, you kill the liberty, the freedom of press. The freedom of press in our democracies is a must. Former President Giscard d'Estaing said that this is the fourth power, and it is a must in our democracies. So it has to be respected, of course. There are some, since the attack, there has been several reflections on where can the press be free? There are some articles, some editorials on this issue, but it is a thing which must be, of course, tackled. But you cannot say right from the beginning, you must not talk about that, because right from the beginning you prevent the press being free. I would like to recall that in the world there are many newsmen and women who died
die to ensure that press is free. And I think this is something we must cherish, whether you like it or not. And we cannot also accept that those who are not supportive of what the press is saying, they have a right to make their own rule win and say, well, I don't like your newspaper, so I kill you. This is not a way to resolve the issues like this. What I would like also to add is that, as was demonstrated on the 11th of January, March in Paris, leaders from many countries, not only from Europe but from other countries, including Muslim ones, were joining hands in showing their will to protect the freedom of press. So it means that it goes beyond France, beyond Europe, beyond our Western world. Also, leaders from Asia, from Africa, from the Middle East, etc. How did France or other European countries become the breeding ground for, the radical Islamists? I don't know whether we are the breeding ground, but it's true that we have some people who lend an ear to the radicalism, from whatever they come, in fact, but it's mainly from Islamist background. I think that you have to take into account the fact that France is fighting with its troops in many countries. It is fighting for what we believe is freedom in Syria, Iraq, not in Syria, but in Iraq and in the Sahel region. If you take what Boko Haram is doing so far, is that acceptable that one group of people, because of their so-called ideology, is killing 2,000 people? Is that acceptable that 200 young girls are abducted and brought who knows where? Is that acceptable that in another country 120, 30, 50, I can't remember exactly, young children are killed just because they go to school? I think it goes beyond freedom of the press, and so what we are doing with our troops, we are doing it not on a single-handed decision. It is supported. It is within the international decision made by the UN or some other with international support, and I think it also adds fuel to the reaction of some terrorist group. As far as Europe is concerned, it is true that some youngsters are open to these slogans from terrorist group. I think we have to deal with that. The government is reflecting on this in close contacts with the parliament, because in our country the government wants to act, especially in these contexts, the government wants to act closely with
deputies and senators. It wants also to closely consult the people. There are polls, opinion polls, which are being made as far as what would be the proper answer, the proper measures. What is important to stress, and I could not but insist on this, is not we must not create amalgate. I mean, we are not fighting against Islam. We are fighting because we have a lot of Muslims. France is the biggest, the biggest country. Well, the country in Europe with the biggest Muslim population. We are not targeting Islam or Muslims. We are targeting those terrorists who pretend to take Islam as a tool for fighting against freedom, whatever they are. So, and it is very important also to show the unity which was demonstrated on this march on the 11th. All the religious leaders joined forces together. What about the security measures? Because you have, like you said, that you have one of the country with the biggest population of Muslim people, and also big Jewish community too in France. Yes, as far as security measures are concerned, the government immediately upgraded them, of course, for obvious reasons, especially in Paris and Paris suburb, since the people who committed these horrendous acts were coming from that region. Establishments, buildings, security have been upgraded through an increase of number of police and even with the army to some extent. It already happened in the past because this is not the first time that France has been the target of these attacks, though this one is the most with the highest number of casualties since 1961. But as is fortunately not being the first attack occurring in France, the government has taken the appropriate measures to reinforce security. And these rule also for for schools, especially where you mentioned the Jewish community, Jewish schools, and so on and so on. On one side, we see the solidarity, Shazui Shali, but then on the other hand, we're also curious about the state of mind of our friends in Paris and in France. I mean, how are they dealing with what happened? Because it's quite shocking and it's quite violent. I think we were all shocked. As I said at the beginning, in Bangkok, the day following the attack was a day of mourning. Alliance? Yes, we organized a solidarity evening at the Alliance Française at 6:00 p.m. There were about 500 or 600 French people, but not only. Also there were Thai people, there were also European people and some others sharing that 1 minute silence commemoration. And this was organized very, very quickly. And in spite of the fact that people were not warned before, they just wanted to demonstrate their solidarity with the people back home. This happened worldwide. I also did receive a lot of letters or messages of condolences and support from Thai people, from colleagues, from, of course, French people. And so I think it's really touched and shocked all of us. And it's still
being vividly remembered. I met only that weekend people who, when they first saw me, immediately they say, "Well, Ambassador, first, all my condolences for what happened in France. We stand by you." Does the rising trend of Islamophobia in France and other European countries, will there be any other policy to handle this situation? I think it is too early to answer. I mean, the shock is so great that, and I don't think authorities must react out of immediately because of the heavy emotion. I think you need to carefully balance and determine what policy are suitable for that kind of terrorism, which is fairly unusual, I would say, over the last few years, at least in France. So I think wisely the government is pondering what measure, and is discussing that, as I said, with the parliament, is pondering what measures should be adopted and appropriate to the threat. So maybe we should meet again in the near future, because this is still under discussion. Early on, we mentioned the freedom of expression. So I'd like to end with your observation or your definition of freedom of expression as a French ambassador. What should be, because it can be defined differently from one country to another, or is it universal? Freedom of expression. This is what I said when I tried to explain how we think of the freedom of press. I mean, if you begin to say, well, freedom of press is all right, it must be defended, but you must not talk about that. In another country, you would say, freedom of opinion is fine, but you must not speak about this, and so on and so on. So the freedom of press will be killed. I think basically, I mean, freedom of press is freedom of press. Freedom is freedom. And so even if we don't have, for instance, any laws in France condemning blasphemy, so this is something we don't know. So if there is something which is not liked by others, we have to some extent accept it. It's part of the liberty. If I said to somebody, I don't like what you do, am I free to say so? Because the person I'm talking to will not like it. Voltaire, who is one of our famous writers and philosophers back in the 18th century, said, I don't agree with what you have said, but I will die so that you can say it. So I will fight until my death so that to defend your right to express something which I'm not agreeing with. So I think this is basically how liberty and freedom should be understood. I mean, you may disagree with people, but those who are not, with whom you are not agreeing with, should be allowed to say so. So, but how do you handle this balance with other cultures and other countries who might not share the same value? Well, it depends what kind of values you respect. I mean, if you think it's all right to abduct girls or to prevent them from going to school just because you think girls don't have to be educated, should I say, well, I respect your position, but so I will not criticize what you are doing just because you think that girls are not entitled to go to school? Should I close my mouth, or should I say, well, I don't agree with you, and I say it, and I will keep saying it? Finally, I would like for you to invite, or encourage Thai audience who are watching right now to still be confident in, traveling to France. Yes, I think that they can still go to France. Of course, they have to rely, I think, on the information
conveyed by the Thai embassy in Paris, as I did on my website for the events in Thailand. It's up to the tourists to consult what is being said, but as far as I'm concerned, I think I can reassure you all appropriate measures are being taken. And so I hope that this increasing trend of Thai tourists visiting France will be maintained in the future. They will be welcome anyway. Thank you so much, Ambassador. Thank you. ขอบคุณครับ และจากที่ท่านทูตเจครีวิโต้นะคะได้ให้ความเชื่อมั่นเรื่องของนักเดินทางที่อยากจะไปท่องเที่ยวฝรั่งเศสว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่ารัฐบาลเขาก็มีมาตรการที่รองรับความปลอดภัยขั้นสูงสุดอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะพาไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสกันฝรั่งเศสยังน่าเที่ยวอยู่นะครับไปชมกันเลยครับปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสขึ้นชื่อเรื่องความเป็นเมืองโรแมนติกและเป็นศูนย์กลางแฟชั่นของโลกนอกจากนี้ยังติดอันดับจุดหมายปลายทางยอดนิยม1 ใน 3ของโลกมาโดยตลอดในการจัดอันดับของหน่วยงานต่างๆเว็บไซต์การท่องเที่ยวชื่อดังเช่น tripadvisor.com เปิดเผยว่าในปี 2013 ปารีสเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับ1ของโลกโดยมีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวถึง 32.3 ล้านคนแม้ว่าในปี 2014 ปารีสจะเสียแชมป์ให้กับลอนดอนแต่ก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โดดเด่นและมีมนต์เสน่ห์เป็นเอกลักษณ์แบบปารีเซียงหากพูดถึงปารีสผู้คนก็มักจะนึกถึงหอไอเฟลซึ่งสร้างขึ้นสำหรับงาน World Expo ในปีคริสตศักราช 1889 ตอนสร้างชาวปารีสก็พากันต่อต้านโครงเหล็กมหึมาเพราะเกรงว่าจะทำลายทัศนียภาพของอาคารบ้านเรือนที่สวยงามแต่แล้วหอไอเฟลก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดของประเทศด้านหน้ามีพีระมิดแก้วช่วยกระจายแสงไปยังสนามที่รายล้อมอยู่รอบด้านกับห้องที่อยู่เบื้องล่างและทำหน้าที่เป็นประตูทางเข้าของพิพิธภัณฑ์เดิมที่นี่เป็นพระราชวังยุคศตวรรษที่ 13 และเป็นที่ประทับของกษัตริย์มาจนถึงปี 1793 จึงถูกเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวบรวมสิ่งของมีค่าหลายยุคหลายสมัยโดยเฉพาะภาพเขียนผลงานชั้นยอดประมาณ 6,000 ภาพนับได้ว่ามากที่สุดในโลกรวมถึงภาพวาดโมนาลิซาซึ่งเป็นผลงานของจิตรกรฝีมือเอกลีโอนาร์โด ดาวินชีและรูปปั้นหินอ่อนวีนัสเดอร์มิโลของชาวกรีกว่ากันว่าหากอยากจะชื่นชมศิลปะที่นี่อย่างดื่มด่ำและครบถ้วนคงต้องใช้เวลาทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะอีกอนุสรณ์สถานสำคัญแห่งกรุงปารีสคือประตูชัยตั้งอยู่กลางจัตุรัสชาร์ลเดอโกลหรือรู้จักกันในนามจัตุรัสแห่งดวงดาวประตูชัยแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีถึงวีรชนทหารกล้าที่ได้ร่วมรบเพื่อประเทศฝรั่งเศสและในปัจจุบันยังเป็นสุสานของทหารนิรนามอีกด้วยที่แห่งนี้แต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปยืนถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะเดินช้อปปิ้งตามร้านแบรนด์เนมชื่อดังตามถนนช่องเซลิเซ่กันเพลินตาเพลินใจมาเที่ยวปารีสแล้วนั่งรถไฟออกชานเมืองอีกนิดหนึ่งก็จะถึงพระราชวังแวร์ซายน์เป็นพระราชวังที่ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการแห่งหนึ่งของโลกองค์การยูเนสโกยังประกาศให้เป็นมรดกโลกมาถึง30 ปีแล้วด้วยว่าความงามเป็นเลิศทางศิลปะยุคศตวรรษที่ 18 หากไปเที่ยวแล้วอยากเดินให้ครบทุกบริเวณอาจจะต้องใช้เวลาถึง2 วันนี่เป็นเพียงแหล่งท่องเที่ยวบางส่วนของปารีสเท่านั้นเมืองหลวงของฝรั่งเศสแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายให้เราได้ชื่นชมความสวยงามทั้งด้านสถาปัตยกรรมศิลปะแขนงต่างๆรวมถึงแฟชั่นของผู้คนที่เป็นเอกลักษณ์สมกับการเป็นเมืองหลวงแห่งแฟชั่นสุนทรียภาพของเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลทั้ง4ที่มีมนต์เสน่ห์แตกต่างกันไปการได้นั่งจิบกาแฟตามคาเฟ่ข้างทางมองผู้คนที่นี่เดินผ่านไปมาก็มีความสุขอิ่มเอมราวกับกำลังนั่งชมพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
นั่นคือทั้งหมดของ The Diplomat ทาง Spring News ในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณทางสถานทูตฝรั่งเศสนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและให้เราได้เข้าไปนั่งคุยกับท่านทูตในห้องทำงานออฟฟิศใหม่ของท่านทูตนะครับใช่ค่ะแล้วก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวด้วยครับก่อนจะจากกันไปเช่นเคยนะครับวันนี้ทั้งคุณมิกกี้และผมได้เข็มกลัดจากท่านทูตมาแล้วนะครับเรามีอีกหลายชิ้นสำหรับคุณผู้ชมด้วยปรากฏการณ์เชอร์ซุยชาลีหรือว่า I am ชาลีที่เกิดขึ้นนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนนั้นจะมีการตีความที่ต่างกันไปค่ะใช่ค่ะก็ลองมาแบ่งปันทัศนะกันนะคะว่าเชอร์ซุยชาลีในทัศนะของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะส่งคำตอบแล้วก็ส่งทัศนะต่างๆมาได้นะคะที่ www.facebook.com/thediplomatspringnews ค่ะแล้วก็จะมีเข็มกลัดนี้นะคะเป็นรูปธงชาติไทยฝรั่งเศสเป็นของที่ระลึกให้ค่ะครับวันนี้หมดเวลาของ The Diplomat ทาง Spring News แล้วนะครับคุณทันชนกจงยศยิ่งผมวารินทร์ สัจเดวพร้อมทีมงานลากันไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ